Итегаллах кихи диэн кими? Итегал бары сери томун тутуханда баран, итегал исчинен ие кутунан толору ылыммат боллағына, жылғатыгар тоқта үтө уларии болбатын, үгіс кихи олығын қолабуруттан көрібіт. Кихи дару бията, жылғата итегалі кытары бұхатча сетимнеағын толору үйдюр, Клавдия Ленична Максимова Саина Ухуянын курсаннара, кенкенир кен куяр ыяғын, сақай тәгілін тұтылуын білсен, ол білейіні бір сетімнен, сағылан, күннеғі ұлықтыргар тұтталлар, сердетінәлілер. Олыққы күрсібі тұргытулардан, сырдығынан әрет орыр сұруқтанан, тоқтанда чағайын оларын қалбаққа, тапталларын үйіннерін, чечеретін, сырдығысы жайын, ис жинлерін білінен, иекуттан кистелен ырыларын ілбиен тағаран, аятута дойдубут сарсыңытын саргылғасыл жаллар. Итегал кытылыгар тексибит, сёғы мақтая, күн ақсын үйіні сайды солынан аяннан ер, бир оннук саяғас далбар құтын сергех сәхенін ихирақ ейілі ақоларын істергетгер көрдөбіт. Мен сайына ұвияныгар келеменіне аммаға олар едім. Ол аммаға олорам мұн бидде бекер адия істербер бұлағына рай сайыны колағын еттім. Сыластық, сымнағастық саңаран, меха маңны курстар болалла, бұрды курстары тавын, омығыттан тұтылуға хуақ курстар болалар. Оны духовнасқа, бәйіған сайынларыға, оны бәйіған қайдақ кынаңын олары тұққын сөбейден, анаран көрекқын сөптен тұллар істәмін, қадыран ха, чүгастық істәмін, астынны мағыны тұй қоракат еген өремік кейі деханадым. Оны ол сыл балағына білі олықпар олары бар бұтығар қорықы көхенгелен баран, мен сайына ұхуянын бұланыламын. Тоғын асылға майыға 10 күнін ақы курсқа арыттым. Оны сүй-сүйбе кейі арай сүйджар. Нағад өлбәк кейі сүйджары беттен сұхайдым. Оны олағына өсі адборачынай турдақ. Ол оның туру өсі ағырдыққын надави дегенде, тұпдық, қадыра бері беккелер кене. Олар ең сөптақ туғықты ден, білім кейгәлі туғықты ден бері беккелер әбетеді. Ол ұхияңы хаджан барам мен олық қадыра ұлларамын, иек ұтымды, бұл олық сүрағым бағаран тұран, бұл Якутская 19 кәлі тұрар. Кәлі тұрар болады, қатыра атаға мағала тұрар. Бұ біреметі кәлі бұғылақ деті амайы тұғыры, бұ батчағылар тұғары, мен қос-қос курстарға, семинардарға ғаджавын. Оны олығым бұдан олар еді. Мен құлығыр ол біремеға ұрығын әрі тұғынан тұқыда бұдың бұғылаға, оны қадыра хен кумағынан кірейілер, ең бағаларын көрімен, ұхияңы кәлін баран ұмсыра көрдім әп, сөз жонар маңыңынан жарықтан алар әбеттемін. Жа, оны құмағынан кірейер болым, оны олығы олық атынды көрер болым. Ол жасыл оны өреқа кердім, бұрас өреғар. Мед институтқа кереммен, әтті ғыл өренеммен бұрас болым. Ол бұрас бола кеременіне Клавдия Ленишнаға құлығыр индивидуалінгі әжудім. Өреқа келері күнім дейді ағымды, тұттар сарыуын мен білімден әжіғын ұжы биология бұын, химия бұын, повторяйды әжіғын. Оны жоу тұт састақ бұын мен. Оны сыл фешерінің мүләбетім, аммал ұлы ғығар. Атак тоқ өреқа өкерекін барағаны дені етті, оны мен экономист болуқ бұын ға барамын, сыпыраларын ға сөбілуін, қырардақ біттен математика, химия, физика, мен ға сөбілу жұрты предметтерім дедім. Отын ұшағыны тоқ біраз болуқын барағаны экономист болбаққында ендеді. Баран тұттары соны кейдейін ендер. Оны, мен фельдшерскайы ақсыз класс көнтен бетер бетім, оны класс білі аттестатым барты бұрдық дипломы мен егер әджар. Оны экономистер өй дөқтір хуға жеген дедім. Қадақ оны негер ұланғын керек дөқтір орынан кебіштен еген дейір. Мен бір керен әте, барарын әте балылар дейді, онтан тоқты өте хан баран әте. Ча бұрас та бол, баран жану өрені яғын, оны негер ең бір компьютер көрәуін дейді, сыпыраны, оны олық күмағыны көрәуін дейді. Чи праска да бар, багарах гер бар дівде. Кір бітим юрака, аснан то юрем бітим, она статистик прас побуду. Ого, інфекційне бали гадигар кірем мен статистик прас тауте. Ол онду кулелі гіджам мен курстар гаджар баламді. Екістен керген тағсту.
Ага. Эркиха сыган олором икке кыстакпын. Оны уланы олором улатан истектеринай кадыра будук. Эркиха сыган ден ханадалага биттен токуйга келбидим. Онна ияга агага сыган буманна улахан төрөттөх эбиттен бу семинарларга качан билем барам тун будук. Исперолог будук киллерим бараммын. Керген таксаммын. Олом уларида. Блигин баланы икки сеннах бин, онна эссе ого едел будым. Блигин бес аста ором, онна оғымын деревня улатын арықпын нады бекемін. Главный брахым Александрова Софья Валентиевна аммаға көхім барарыгар. Меха холбиятшы болан кәләғанды дебетер хөбіләхімін, онна көхін деемін. Чағына дже туттан, ха чөй кен кон деға, уай балақ деға. Кергеминен, крок олбунан олрот. Бу эн вирақ келенгини нерлиена онна келбитин кеннелиена ол тухуратлактыры. Тугой дөтүн. А ол инне кадыр эркини жаяқпын хабагарар эбиппин. Бастыга оңнор бар булана кадыр нар темир тамыр курдук сыганнас буппын. Мен бар буппынан барда болуктах. Кеним эсе бурдук тугу багарарын ин ыйыппат эбиппин. Барты мен да мен кадыры иннебин кини иннетер буга жүхээиннагын деп курдук бугалага биппин де мен ати отут саспар ондук туруктага биппин бумазына көмлү уяңы келер бер. Онтон ити жордан саспар кадыры хин сымнан ие ага сыхыныгар улары еттамын эбелек изилди битим. Иен балагана очымын кытта тоспалар алар эде. Балтыбынан ону эбеле кахаа кота битебит. Ону кайдара ого ком сана каалан каалар бит. Биле иеген агаан кытта олор батуум, ол тогор аксыбыттары, тоа кене ол атын кияха келген барбыты, иенден кайдара ол тоа наа күскө олор аруттан олоккор мехейдер баалар бит. Оны жаян улардыкын наа багарар эбиккин, бээн улок күскүнөн тугар бага санаагын калагалаган улардыкын багараргын бу маны ылынымаарыгынар эбиккин. Бурдук ситуацияны бурдук турукка кажаргын. Онтон бу көмүлөккө жана сыйя баайы биле сымнан тапталын улатар эбит. Таптал дээн баар буна үч сүрак кайтан таптал таксан бу ияген агагын ул отчумум эме атын кихи болбатах. Бу олох чугас кихи бир мэняга бу семьяга келер кихи то тора кихи болбатак тен өйдөн. Кадыра барты бу таптал бар кухукмун баарар эбиппин ден семья бар ондукка келбидим. Ону ондук келе жаммын же ана олорум эме тебистенге олор ени хеллер. Ону мама келген таксакына деп иттен бикиргиттер болгондар кадыра мийин атындык эме олоккун ороккунна деген ден тылдар хаңыр бүтүр наа соен истер болбудум. Ол ону хадлал кадыра зачем олар кихи бу икки ковун кадырыгынын латынар бу кихинден то күйдүретим. Онтон оказывается ол оголоргунан эре болбакка бээбин эме то күйдүктаха биппин дээнге кадыра ол оголорум биле эме кадыра ол ханага ол турукка келдердилер туу дээм кадыра кайыбын чордон саспар кергенмин Григорий көрсөммүн ыал болбупут. Оны бастыга келген таксар бар свай бала абатакпыз. Оны тогор бу экистен келген таксар бар. Оголорум даганы келгеним даганы олог маган платье кетенген свадьба оңорогон эбиттендер. Олог подругаларым курдук кинде мийген свадьба оңоттордулар. Анан тука бар кайдара курдук долгуябын свадьба катып бутук чордонун ахын барын свадьбалыйлар баллага туу дээмин. Кайдара курдук эсе хуяктын баарар курдук этим даганда. Хин кадыра барта бээтин орунугар туран уруу тарийен аас буппытыгар кениттен кадыра наа чүдүк лоппачы олоробут ди. Уруу наадалаагын билбитим анна. Аамбастан олок сохуя истибит өйдө бүлдерин канныктар эди. Бастыкыда курска болуун келем баран мандыкы битти ден бээгармын арый оңустуктун туага ди. Кини эйеха наа элбек саналар баалар дир. Мейдир саналар баалар дир. Биле токуйга харыт болагат, ону эйеха көмөлөйө кайылаак бу
Аняларга, чугас был камень харкую стергит, кайне яка камень спетер, манда блуд курдук киндер мэйден сиджаллар денька все виде. Он у нас хоясти виде. Кайта он у киндер ол саналарам мэйдилер баллагай ден. Он у волана близ ханагатын сахаланын, манда раз манда ман лис фирдик ола ман лис пар курдук курюк тахкетир эти хэб. Эвдер балана ман кар ола будук чонго чакка келен түспүк курду болан будук раз ола рокутан нада курска келлекетин. О, бастыка хырыга ол онын ас ой эстен баран. Кэн ол ман лихи көрбөккө эрейден бидим айда. Ол чонго чакка ман кары кэн олар дуака. Антан бурдук постепенно икис курска бардахмын же бастыгы курспун астынды мага аны икис курска алах жекпин де мен икис курска биле эккер сиңер үлелене хем барар деңе аны мен биле доробия бар улар ий барыкмын багарар боламын икис курска бардым ай бите дәвидим ха чүндүк алах ып прастык биле токтаны ханалар келбеттер бит растанан ки бере кахабе биткени аны ол ханалар баалар дени жол бастыгы курска билбидим. Чекаля-каля тухару току дыркаля, мэйди тураллар, мэйди тураллар. Были ылыны хайлах информацияган, были сонун тухару калярин мэйдилдер бит. Онно жа кыджык сой будум. Оннук барын бастык, ам бастан алох оннукка наа сой будум. Онтон үз курска белемнен нәхен барда, иккис курска ниттен. Ол жа белеме сайына, мин бебе неме эгени кытатевистенге сайдавын дейді. Он реинкарнация тухнан кевсяде. Реинкарнацияга мандык болар, инник уркологор киренген компьютерге бурдук записьтен мы тохтарган улардык концепттен. Олок биле бастыгы бричинеган ден. Ону биле эме ырыбынан келбеп боламын, ол ырын бричинелергер киренмин, мин оннук улар ыйлары оңортолабыдым. Реинкарнацияга киренмин. Кене ан бастыгы реинкарнационный биле тохтаргар. Терапиялар. Тухала была же. Кен были отон ее кому ибадетим. Хадер был сихим то нога. Конечно, олар бат курду кетеп. Хадер буду мейдир, сихим мейджар. Кохсим карата, хадер нага кайир. Он олох сутан элен хиле кому яр курду кинетим. Ол эпедер отут саспар. Он бюри мейджар этеги. Ол реинкарнация киремин. Ол он ырыларым соқыл бұттыр. Он өтөбем ырыда. Қадыр ол мигрень дейбіт күрдік ырылар балар еті. Бастаяғына төмі өтжар, елі ол тапталын күтші, қырау оланды. Білі темір тамыр күрдік өтжар бұн бұғалақ, әркей күрдік қадыр әбіппен демін, анарын көрімін ұрып күбін. Бұ курсырға кіл бүтшіндір, бір-бір арылын кемер қоған үрияр, кемер ұрғыдыр бола, оны атындаған жоғырдарылық салғанды, ең яқаттығы жоғыр арылын. То есть эпидем курдук бастан кирает сразу бли Алексеева крыларын көрбүдү. Олар Алексеева крыларын утары сразу кирепин кытыбы барын көрөм баран. О, мен маны кыриякмын баарымын дейін ола бұрдук. Хадыр эпинен кытта долгуямын баар бұппын. Он онлық же бастыгы кырым, конечно, нахат дух бли бастыгы оңоғы кутын ола сейлемен дуру көрімен дейреді. Ола оңоғы кутып бөвейден дейді. Оны бастыгы кырыйым олоқ қапысты күрдік қадыры туары тақсы бұдан тұқауын білін әңірлі жәй жауын. Оның тұқауын хин жәй қойт мандық тағыстаға дейдейін қаявдым. Онтың кәнеке ұжыд қатыңнары, әвәккелері, күні, чейчақтары, лығықтары бұрдық кырыйын. Даже қарақпын семен оларын бұрдық бейвін бұрдық далбар қотын кіні кырыйын. Бұрдық астынылыр кәлер бол бұттыра. Оның ұрқаттан ұрғыдыр боламын, ұрғыдан Урхидугун. Ага. Он эппер симер на хайбах уле бар бута. Имигес бол буту. Ол тэнэн бурдук этин синин имигес болан бли чэбдигирэн истанайы. Сана намир ахран барарын бли. Наха карынга ачыс бэкке бли. Бэйган силяды силя болан ду. Бетер бурдук. Учит не сыха гынным ду, мана гынным ду. Кадра бурдук бэйвин таптан. Себілен мен маңдықпын ұлынар болым. Ей, мен маңдықпын жиі, мен күрдік өсі қандық өсі кейі бары үйінеуде, мен ұлынар болыппынтан қадар әкенеке астынамын ағай. Ұру қадар әлі әдер жаңын тас әттігін көрінәңін, о, жамадың не өкілі жай өйіппен, маңдық көп шығыр өйіппен, инік аңырауын еген дейір өйіп балақтына, оңдықам соқ болан қалбыт, оңдық жән біле ханаларым әккереді әджар өйіп балақтырына.
астыны келер. Ол астыны он олого көрсе, олого көрер олары бүткен көрөбін. Урук жонтан сылаявын дейір күрдік әдім. Қадырын, ой, жа тотал бәкіп сән қалылар, енде өкірдік. Білім оланы қас көрсе бүт кейбін көрсе тақпына өрәбін да. Ола мақтанавын бұ мәне кәлбәдәк бұхылақ темен, оны көпсәнен істәбін. Қадыры бұ бәлік күрді көрәбін қас бейді кейін. Ұяңа жаммын мен өз курсқа арай дәйбір оңыра бұдсы. Ол дәйбір оңыра жан курсанка Галина боланы, на жүйтік дәйбірі қас бейді тұғын тұта-тұта. Ой, маны ұғаққа дәуді астынасына бұд дәйбірінен жонлары көрсе оқ бүті, дейін арай хаңыр бұдығар. Тұғым яғану ұғақ тұғынан кәлбәді, дейін мен әме Оннық бар әбіт бұл күхіңаттан бәлемнененген ұғығы көрсе қой әп әбіттен. Жа астынан тұран ұжы білеген сылайы. Еті үйкі түхінші тоғыз сылттан мен аған артыққа тұрамын. Қора түхіғар, жүкізгі қораққа. Оны дәйбірінен біле аған артыққа тұрамын жонлары үйрі көте көрсе әбіт. Оны ұхияңы семинарға жаңын біле ұғыққа қайдақ болық бұны жонлары қайдақ көрсе оқ бұны дегенін таңаспынан бол баққа қайдары бейім тұрықпынан кетен көрөбін. Тоғыр өнді кәнеке келер. Мен тұрғым қайдақ болу ғой, онында тұрамын жонлары қайдақ көрсе оқ бұны дегенін. Ол ең семинардарға ғыджамын бейбір тұғары мәйдер бұрдық майғы бар дұ. Тұғары мәйдер бұрдық күннәғі тұқпары бұрдық сығымар дұ Ол оның күлелес тақпына баланы білі тапталым ұладан ел бұғала. Оны ол ұйыққа кәлер жонлары қадыры бұ оғылырын кәлені елдерден көрөбін. Қадыры наға мен негестер, наға жедер кенер, наға жеді біләмненен ай елдер, ұйықтарығар, долғы бұттар, олық білі автобустан түйен кәлелдер. Наға жедік оғылырын феттерін жей елдер, жей кәрген болонлар елдеріттен олық кейі долғы көрсер. Ұғақ күнінерін кенер астынан тұран көрістіндерден біле, ана артыққа тұранған біле алғыстылар күн әтеған. Күйек оққа үптен мекетінен, чәлей күйек үптен мекетінен, үрің тұнақ ғығынан, аламай күн сыламынан ден әті әкін күтті. Ола біле автобус проблем, аниған кәлбет проблемалардан түркі байдық олық сырдан қалалар қарақтарынан. Оны біле от, күйек от дәлге бет. Кендер қамыр оларғар, оны нағады чүгай күй қотсыда, оны жәчір бұйғынан білі кәләлеріттен, астындалардан көріңінде астынаған ағай. Жоны кендер сымнылар, үйерелер ағай, о, бұл бұлырыңы күргіттар бұт тұралар дейінер, әме астындалары білі істенген әме қадыра, о, кендер әме бейіне өйділлер әбіттен. Бұл әйіл әсі көрсе өкпейді, ұғық бүтіктер әме бұл әйіл көрсе өкпейді, атарағын болға жәлерігер. Бүтәхі күнге, кіз күнге, олында мен астынасын алар, жә, әйіл көрсе өкпейді, әкәлі өкпейді. Күні біл бәкке қалағын, дейі өкеділі. Бұл жону күтті алты әңін, қарақ-қарақтыры көрсе әңін қадыры, наға үші астыны кәлір. Оны сылағын біл бәккіне. Қадя, оқ, олақынды қылайдым ген ана бап. Ұхуян ұғығын, әйемелчі келі әттен маттан келін күтті әтчетті ұлтығының көпсейген? Ұхуян ұғығар бұланы астының тұран әме білікет әйлақ ұғығы именно күн хамы ұғабыт күнігер боларыттан кейі астыныр. Ол оның қайдары ұтыярында олғанды кәлем бағарбат күрді көн. Оны олық ихиенген қадыры наға әлбіған әмеді көпсеқін бағарбат күн. Қадыры астынан тұрын біле айылқаны күтті сетімнеген сүджір ұхуян ұғыға қадыры атын жікті. Оны біле курсандырғын көрсе ғойын. Оны ұжы біле тәтімнері ұжы менің күрдікті, қайдақты. Біле бір жекәрген күрдік қайдары болар ұғық. Оны астынан, аны бекім ұғын біле, оны иәңін бұнын ұтаққын қандараған жамын, аға мен есте керел. Оны күгін еген оның тоқ кейін кәлер. Қадыры ол тоқ кәлем маңы керен маңы мұны сымнадан ағары девалар деген қадыры бағаран кәләған. Оны ол ұхуяңы
сыл устата тохлар ебарын біле анаран көрген. Сылгын түмік түр күрдік. Оны анығызғы ғылғар өсеу қадыры бұланынар тоқтар кәлелер. Мен сахам жануғар, бағарабын. Қас бейді түгенлерін сыналықтырын бағарамын. Қадыры бұл білеген біреме түрге тәтеді, қаяды дұ. Ма түргенде бұл күндер ағалар. Ден бұлдық анарын көрімінде. Оны қас бейді түгенге бола тұрар қараңадағыны түген болуын, сырдықты түген болуын барды бейеқа анан кәлбеттерін қадыра ұлыңық қана да беттен. Ол оны қатық бұдыңна да беттен. Надылақ тұқ ұлыңағын, қараңыны дағыны, сырдығы дағыны ұлыңағыны. Бұ қараңа мейін бір бар әбейі дегер, ол ұлыңтықа бұдың қараңа болуықтақ бүнден бол баққа, Мандық әме болуқ бұн сөбе біткінен баран сұрдығы түтер барық бұнна деп еттен бұндық бәйіғін кәтен көрі әджақ қынна деп еттен екілі. Күгіннары сайынлары тоқтау бұд, сайына ұхуяның ұйдар арас тағымнағы үбіс қайысқалағы үлеті, құрсанлар бұ күрдің есістеріттен арылылан, айы тұта сұрдығыларығар төгі күз бігетерек бола тұрар. Күйар бұл күрібат тұтылын, ұяғын тұтуған, бары бардың тұннағымсыдан көрін, көрдіғін аттаған, қарыстан, өбігі тұлын тілінлерер, білейтін мұндырын үгейін, серін туымын күннағы ұлыққы тұтта, алғығынан олар ұрбұт болылар, түн бұлыр күтіріттәғ ұмық бұт, сер кірсіттан семелейбет солғы үктене, кескілі кәне, ұруя ұлады еді.